Bueno, vamos a hacer la reparación completa de motor. Ahí está una combi. Estoy empezando a desarmar. Sacaron todos los enchufes. Eso es lo primero que tiene que empezar, los enchufes, lo de la palanca, freno de mano, pues todo lo tiene que ir arriba, pues. Tiene esa tapa de balancines, bujía, cable, parte del gas. El reductor se queda aquí, porque eso no molesta. Ya estoy por despegar motor de la caja. Cambiarle anillo, llevar para rectificadora, llevar culatas, motor, pistones, todo. A veces se encamisa, lo encamisamos para que quede virgo otra vez, nuevecito, pito, piticlin.